Una do you know where take no be for more than 1 week. Eri ta kokobiri yare hospital. Osa we se wu mafia wu. Uwe se wu mafia wu fry born yoga. Oh, de gbere. Oh, ni ya we. Oh, de gbere ge fry brother ni. Ije, inwine ro mwe fry bro ne ro ta kokobiri. Inwine re. Ona mwe fry bro ne. Proud Mom dey very happy for wetin happen to Queen Rita. No be news again say Queen Rita went on live video to come tell the world say she undergo surgery, she go remove fibroid. Na im Proud Mom come dey happy. Una know say saga dey between Queen Rita and Proud Mom. Maybe na im make am, as dem no dey play, na im make am Proud Mom no too feel for Queen Rita. Anyway, I wish Queen Rita quick recovery. My people, make una help me subscribe to React to Aproko Matters for more. Uwe se wu mafia wu fry born yoga. Oh, de gbere. Oh, ni ya we. Oh, de gbere ge fry brother ni. Ije, inwine ro mwe fry bro ne ro ta kokobiri. Inwine re. Ona mwe fry bro ne. No one they can't tell where ah. Te ogi kioma. Ona do ya kioma uru e ya na ye poko poko. Ije. He oge ito wa we 6 months, 6 months, wa bio bio. Abio abio fry bro. Oh, ita ye mi ame ni ya je, ni ya je. E frustration ye ye wa mo la Facebook ya do awu ka ka ka. Aye ye mi ame ne mo kun ni ru e fa. Oh, Edo Blog, good evening. Aye ye mi ame ne mo kun no je gbe ki ya wu wa, please mo na give me love and like. Iya mi ame ne mo kun. Emi ame ne mo kun. Emi ame ne mo kun. Here wa mu la Facebook. Odo ma wi ya se ge fry bro. O block e, kene kia la o. Here wa mu pepe botini wa mu re. E princess. Erita kokobiri inwine re mwe fry bro ne o. Inwine re mwe fry bro ne fry bro gbene kune po Maria de no mataladia. Hospital yen wa je all this while for since almost last week. Almost more than 2 weeks in hospital ya ge last video no gi oke do uno una. I ogi post me na we a eri eri man. All this matter. You never hear. Erita kokobiri inwine re mwe fry bro me na ogwe ne gi na mi go be Facebook ina ri go ni your body no na sungu. O si e no na lawa. Ime ge fry bro no e Facebook inwine re mwe fry bro ne Erita kokobiri. Oh, flourish no vex. Oh, inwine re mwe fry bro. Another man matter don give Rita kokobiri fry bro. Hospital ike mwe lifestyle, daily life. Reality for our man na reality. O take gbo. Na him make her old pass her age o. Jesus. Ije. Jesus. Na fry bro make her old. You know we ah. This her age. Upon with filter. Upon with filter. She too old. She's just 40 something. Uro. Oh yeah, bo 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 bo. Now I say, ah, wetin dey worry this woman? I don't know say ote wu ya na rush her hospital. She say more than almost 1 year. Now he dey go through na lie. Na the one wey dey good now he dey talk. Na the one wey he dey good. Now make am please. Go see that one now. No panoro no reference. If you just talk to am, that he pain when he just dey. When he be say the time wey their mate, please more na share this video now. Share with love and give me love and like. When he go na Rita kokobiri pain, e ma ya report page no magba. Ote tra magba me ibe gbona ve zepa ina ve rieba yonure. Eri agi gboma se. Eri agi gboma se. Jesus. Now he make am dey you carry their pains. Ifo, my love, you are welcome. Please, guys, good evening. Make una share to group and give me love and like. He, dey you carry their pain. Go see that one when he dey France. The time when their mates, their mates, the time when their mates, they think say, ah, we may be a reserve, say because family. This Europe when we come, so if you get where you go reach, make family no before family go pour out for your body. Make we get am for reserve. No, they won't plan and say, yeah, if I help get pikin, I no wan work again. I go dey get this income, I must wait. They come dey delay, dey delay, dey delay. Dem come dey delay, dey delay, dey delay, dey delay. Dey wait make human being first kpai before dem go think of marriage or get wetin their mate get. Ije, get wetin their mate get. God wey e know say, wey e no dey disappoint. God wey e no dey disappoint o, e disappoint dem. So that their pains, when dem no take plan their life well, when e be say we, when e make mistake, we was their topic when dem newly come social media. I'm a single mother, you know, wo come. Ikpe wari marry single mother. You know, we come see woman wey e go husband house two times, three times. E go marry for Naija. E go marry Oyibo. E marry Igbo. Gbei. You no see lizard. Ama mie lizard real ajabo. Because say, oh, she fail. Any small thing, she go dey put. If the woman wey e fit go husband house three times, e go marry for Naija, e marry Oyibo, e marry Igbo. If to say e dey get pikin for that husband house, na woman wey dey get character go go husband house at 40, at 40, 40 something, three times. If to say as dem take dey, no, how we take get belle? No be man wey we do. My own na 1 month, one night stand. Iwa ya gwavio, gwavio, gwavio. Imagine woman wey e go husband house three times, e go come dey talk to single mother. If na person wey e dey 30, wey e no dey wait make Oyibo kpai make money for come. Owo dey any happy, how many men e born for? If dem get pikin for that husband houses, that husband houses wey she go, how many years with Igbo man? Gbei. And na dem wan come talk to single mother o. Hello? Hello? How many years with Oyibo? Gbei. The one wey she go marry for Nigeria, wey she say she marry herself. How many years? Gbei, but dem go say single mother. Imagine dem say make dem no marry single mother. Make dem dey marry woman wey dey go husband house to husband house. Dem say make una no marry single mother men. Marry women wey e dey marry from marriage to marriage. Eso awu, eso wuwa, eso ragmo. Why marry single mother men? Oh, please give me love and like. Breaking news. No marry single mother o. Marry woman wey e don go husband house three times. Make una dey marry women wey e don go husband house three times. Make una no marry single mother, make una dey marry divorcees. Tell me as divorcee, woman wey dey go husband house dey comot, take better pass woman wey dey go husband house for years, e go stay there. If na character she get, e go dey count husband house to husband house. Single mothers, dem no go husband house before. Good evening, Ome, Onome. Please, una give me love and like and share with love. Single mother no go husband house before o. Na two dem two dey get belle. Dem come say, ah, me, I no be like say I just dey kpai belle when e just dey come. Me, I just still keep this one. Dem become a single mother o. Na failures, failures, failures go come. Dem go say na dem perfect. The one wey e happen to dem, hey, wey social media with fake life, my people. Na one and six o. Social media with fake life, na one and six. Una dey feel me? Social media with fake life, my people, na one and six. No be lie o. The women wey dey count man to man, wey dey go husband house spend years, character no let dem stay. Dem say make una no dey marry single mother, make una dey marry woman wey dey enter husband house dey comot, marry husband house dey comot, enter husband house dey comot. Character, if na character, tell me wetin make woman dey enter husband house dey comot. Woman wey dey say make una no dey marry single mother, wunyimi yamagu yanti ogwotoja. Boji ya omo tokpa, amare ebo ebo verugwe ya na o. Anazingbe. Ah, this social media, nobody go talk to me. I go say human being dey talk. No wa o wa wa puse bu ya ya wa mitu ave ni ya mitu ana. E fra brother every time he say so how many years? Na him make Auro come dey come dey big. No be small thing o, ote who. Aro share hospital for more than 2 weeks, ye bomb you ya ala jam Facebook. Iwinere don give Rita fra bro. Iwinere mwe fra bro ne Rita. Ita. No presenter go talk to me when I go say human being dey talk because ni buwo eyo eso wa kwon. But here wa mi no kwon mi. They come dey talk. Most of them, they no well. Most of these people, they no well. So if they dey talk to Nakia ba no kwon mi, Rita is a proof. Iswe no kwon mi. Rita is a proof among the one wey no well. Hey, imagine she get fra bro, now she dey insult people like that, my people. Yone miano e uki agbe o. Ya wa bie bie fra bro o, my people. Now she dey talk to people like that o. They see who no reach when e be say e no get anything agbe o. That one no reach. That one na illiterate. That one na this. That one na that. Imagine the one wey no wa kwon miano ta. Nobody dey reach for where e dey. Iwinere mwe fra bro ne. Iwinere. No wonder okwo na Okhiome say age okay. Okhiome too we old pass her age. I was like, what is going on? Ime ibe to ha say egbe kere be zobo igwe no go hu voto. Oh, efra bro ma be gbe eh. Efra bro ma be gbe. Oyo ma pole polo me tan. You come dey get body. Oyo ro. Ha, when I first see am, person first send that to me. You know what? Talk ya wicked, but won't go do nyash again. You know what? Because they dey use that ikebe take dey laugh am. Una know say she do teeth before you can open it. You know where her? Oh, give ya wicked bear. No make another do flaunt here. Because if you do that 10K teeth, Make una help me subscribe to react to Aproko Matters for more. See my teeth. Adua. See my teeth. Adua. You know say na all those type of low self-esteem people. If they no use money do artificial, they no dey feel they comfortable. I never spend money for my teeth. She dey screenshot my teeth. If to say her teeth be like this, she for no go poor say she go spend 10K put. E go lost her betu flat. Am I a white? Am I white? A white me ari ya te ya kime because I want arrange. Mano dero. Ha, when I first see her for hospital. Yes, I first know say she dey in pain. The way she take dey handle matter. You are right. I first know say she no well. The way she take dey handle matter, my people. E can't tell people wey no well na once they take dey know them. Nobody dey reach for where they dey, number one. Nobody get level for where they do wetin ya wa kwon. The way she take dey handle matter, wa gbugbebe, mugbebe. Omugbebe, oga go, e go say person no reach, kere gi edek makon. Akon ya no say take ye ya ke ikara. Ina we ah. Okwo na ni logo si e ide to atun, ina ve to amu e yerun. Ina we papa, emi no si opale, si e balo ye kwo na gbe wey dey make this matter in pain. Salo bua wene. Wene. Wene, this Facebook favor am o. Na Facebook she take gather money. Epatiti, you are welcome. Ugberita ya fear. Ugberita, gberita, gberita, una mu efra bro ne o. He just first talk am. Nobody dey reach. People when he go say in person no reach. Then here you go, you go dey, you address person wey you no reach matter with so much pains. They go say person no reach. When here you ba le gbe ya reply am no ma reach. You know what one am okay. Oh, I was telling her in the comment section, why is she so bitter? Very bitter. I know, and everybody wey no dey reach when she dey saga. Ukmo nyaganjo egbe. Ukmo wa nyaganjo egbe. Oh, iwunere mwe fra bro ne Rita. Rita fi worie nu aye dagmo we nu sa. Fi worie, fi worie, fi worie. No dey address issue with so much pains in you. It will not help you. So much, so much. And the reason, and she's like our puppies. Our puppies go say they be set of who go school. Son of who go school, not dey in them. If me dey address issue, I go relax. She, Ukmo nyaga jo egbo mu gbepa. I go even where na only woman wey you dey, your heart go dey touch. She go come dey use fake account. Come take dey tell you say na him dey beat you. Una never observe am? Oh, but you go dey give am woto woto. He go come dey use fake account. Say Rita dey saga you for that. So you go come dey, she's so much she pains. She want to be number one. Ika e fry pro ya mune no ya number one. Number one presenter no gbe fry pro with Facebook. Oh, well, and she was mocking Monica for, imagine, oh, she come dey even dey laugh my pikin. No, no, he say no waro egbe orere no. You know, na she be this one so. Na she be this. If my pikin no dey admission, na you dey. Na you dey. Wa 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 wuji. Admission we wa wuji. Na admission yo yo pa put. My pikin dey school. They yo come for school. They are home. Admission we awuji my sister Alima Salah. Fake account wey Rita get no na go hospital. E reach almost 10, more than 500. 500. We never see Begbe the platform me. And I mean say you no reach. I go take time. Create fake account, come take dey follow you where you no get go and come. Hey, wey. You when you followers dey reduce instead of increase. Buying of followers. Na she dey sick bed o. Na she dey sick bed. Buying of followers no good o. E give me view o. E give me view. So e no stop me. Me I no come give you. Me I no come tell the world say e win a ram wey fry bro no. Oba to I tell una say e dey pain am. You no see wetin to whether Davido matter no give me view again. She be dey happy say like we let Davido. Omo we pe o whether. No, for Ahmed, o we mo egbo me sikota, o ri te gogo. O ri te gogo, ve no report e page me se gbe yi. Iye tara. E be dey happy. Or you say whether Davido, but e be dey happy. As he report my page, pay people to report, he pay. Na gbe yi. Gbe yi very yeye person o. Very the most useless among us presenter. Na asset. Ema ya, nye be ma ya ni wasi ko e wa no. She and people wey dey your run, go see her daughter. Her daughter do baby shower. No man, no friends. And she dey send message to me, say whether me na enemy of everybody. Aga, you no be enemy of everybody. Yes, na me go see her, she, I cannot be enemy of everybody. Now you don see where even though man no dey, no be your friends go do baby shower for you. I cannot get single friends. Ave Tuenu, they love you so much. Why they not come do baby shower for you? Only you want they do baby shower. Hello? Èmi na mi e social media me me ve mi e de o. Imagine o. Imagine person when e be say person when e carry ogun enter social media. They talk about hospital. She don use native, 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 native. Gbe. Ogi ya akpolo. E wa mo ye room no wo arugwi ma mi no gogoro. Keni na ido you no enter in case, if in case ogudugu kparam. Make una know wetin kparam. Ona do you no enter ke no ye. No be fry bread, you know say, I will ne tete mi ami uki agbe no. Uki agbe no, eso yo ma kpolo, eso yo ma don. Oh. Now that, thank you. I no want to come, love Monica. Fry bread, Rita Ademe. No water na wa no. No wa gbo ma no ro ni no. Oh. Una no dey see at see am. Emi am enter no, fry bro. Una no dey see her lipstick, my own. I no use lipstick o. Me wey dey say e be agbiwen, I no use lipstick o. Na filter wey dem dey use now I use o. Una don ever see my lips? Ona do anya kan. Ekan, ekan, na kan. Na car Rita dey carry dey go, car, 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 una go correct here for obodo. Na only car, car, na e dey make lips. Oh yeah, nyaga. Na only car, na e dey make lips dey nyaga. Only car, na car, no be fabro. No be fabro. Ije wa neru ne Rita. Okudugu agbere na no ogogo ero ogo uko no upun gbene. Omo alukpo po gbe person too do ogun me e no good. Hell, e don go, yen pa, uwe pa, ogun ga gbe. Do comment inu ade nu sun wu bedene bo ero wa. Hospital bed je gbe ma oko. No be fibroid e get o. Ekan no ekan. They go look in lips, see my lips. You see my lips from distance. So ko wanu munu yo. No lipstick. I fall down so. You see, all you heavy. Why you dey fall there? All you heavy. But unu Rita, me me ne kokobiri ya munu junu no nyaga nyaga. Unu ya wa ye nyaga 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 nyaga. Go know your life, love Rita. Yes. Na that husband, odo eni omo emi amene. You know say all those kokobiri people. Emi amete, emi amete, ni ya we, ni ya we, ni ya we, mi na na ga ekao. Ole ni ya kia. Na that husband, na he give am. He can't tell awe man e ma bu, my people. He can't tell awe man e ma bu. E ma bu. You know say all those kokobiri, that's Zimbabwe. They dey do cow well well. Iye wa hue, iye wa hue, emila. Iye ya hue emila, emila, iye ya hue emila. Ogwa mu mi amene Rita. Obi e Zimbabwe mu mi amene Rita. Obi e Zimbabwe mu e she ne ne mi fi. H N N M V ne Rita. Obi e Zimbabwe mu H H N N M V ne Rita. No gigbe. O e kome kan oga H N N M V. E o H N N M V o ji ya don. Oga ye roro. E kan no. E fra bro, e fra bro mi oja. E fra bro kere gbe ne Rita mu. E fra bro kere gbe ne Rita mi e kan no, e kan, e kan. E kan o H N N M V. Abi dia wo ni wo ni wo e ka o na. Eri ya mo mi ame ta kian those people wey dey do cow. Then u heri eri ese. Oh! Oh, omo na e, e go be Rita second, no mi odo, omo e kuo e. The man be, hey, okay, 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 cow. Gwe mi na ya ruwa, sagbata nenia. Una no dey see the man, no resemble cow himself. E look like cow himself now. Well, una no dey see am. The man even be like, okay, cow. Ije, see am, all those women wey dey collect people husbands. Because say the man na Zimbabwe, na make us never come hear from, na make the woman never cry come out. Abi yan yan ime pota. Erita neru tome, neru tome, eh? Neru tome ge desperado ke no mu wari eregbe. Ke no mu wari eregbe ge. Emiame, uwe anasi na. And if care is not taken, no gbo uno. Oh! Yes, she get many fee Beyonce, Beyonce. She get. Come, una wey dey pray say, I need Zimbabwe man, Zimbabwe man. Una see wetin she get for Zimbabwe man now. Wa mi mi ame ta ne mo kuno mu be pe Zimbabwe. Iya ni huwe cow. People wey dey do cow, you don't know where wari eri se. Go see the man, the way that they push on even a cow. Oh, name oto masoni. A push a start. Or a why a Rita ga ye or ye nyogwa nyogwa nyogwa. Or ye momo je school lokpoki olihu. Or i de ye or i de ipalo ni avie. E kishi ni avie oga yo ho. Ho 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 ho. Ho ho. Ho ho ho. Honey e cow. E cow, baba. Ona emi ne koko birigi mu ne Rita gakpe o. Oh. E koko biri mu emi ameta ne Rita. No gha gbe. Make una dey marry our men. Marry our men. Good or bad. Nigerian man, oga. Have a Jamie Agbo came here. Even though na Calabar na Hausa. Or Mase no yani weke. Have a cow. Why mu yani mu cow? Mi ame de ya mukia. Tell me any presenter wey you don carry this can or H H nene ni fi ne Rita Munania. Come see who dey talk to person. Na im make am. Una no dey observe am the way some people dey use pen take dey address issue, take dey do saga. You just know say ena. Oh, your body with so so leaf. Yes. So so leaf when she dey cook. Ebebe ya le. Hona ve je ichi isi mu na te no rie banana. Ove 12 year ve ke no cho ve school. A school ve no wi cho. A language school or assistant no wi cho no ma gu me me. O ma ki o ene te no the first day. Anytime I le potu mo no show wa. Because she no dey cook, na the man dey cook leaf ebe ihu. Na the man dey cook ihu. Rita never cook soup. We don ever show una soup. She no like showcase, abi? But she showcase banana and breakfast when she pack it for work. Abi? The day when she fit pack it for work, go, she fit show am. Who fit show breakfast, no fit show lunch. If you wan show, you show. Show, carry us along. Oh, who see Rita, Nigerian man go fit marry am? Person wey he want, so tey he carry Ogume come for Naija to belong, to be number one. She try. Go see her friend for France. Because say they name me Gloria Class, imagine classic. He go praise Yeki, say Yeki na his friend. Papa na la yagbe. Ote woman la ta to mo gbe. Akpakpa na la. I tell una say ototi uwa wa hia na e. Wa ma ja me shi ya gu wa ni ma nu wa gu gwo do mo gun gbo wa. Iye kiki gu ya gwo na gwo tinye no. We do ga ga mu wa. Oh! Iya mo rigo, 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 rigo ne, Erita get e mi amo gi ya gbe. No wonder unu e ya ye nyaga, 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 nyaga. With lipstick, oh. With lipstick, with iPhone 15. Okay, she no dey eat Africa food. Oh, okay, na, and the food wey you dey eat, ma dey gbe, omwe kan na. Omwe sha ne ne ni ne na. Na e dey make am mat. Oye nyaga, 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 nyaga. Oye nyaga, nyaga. Rita, the Africa food go ma dey gbe, we ma mi skin me. Iye kpoi, ije. Iye kpoi, Rita. Ima, iye kpoi. Ije. Iye kpoi. The Africa food, Rita. The Africa food, igi iwe ma dey gbe. Eat Africa food, iwe ma dey gbe. Eat Africa food, ihu. E ma dey gbe, my sister. E ma dey gbe, ge be one way, be ka o. E ma dey gbe, unu we ya ye nyaga nyaga, ma fresh. Uma fresh in any area. E mo so we, oye na garwe ya. Oye, iye ye kpu, ona ye kpe ku gboto. He may be me gbe check ne Rita ne de. He may be me gbe gbe ve yo ni de de ne de otame. Omata, ikebe, ene, efesi, oye papapa. Eto! Eo, eto me! Eto, eru! Benori unse. Yes! Okay, na fresh oyibo food that they eat. Na she be this. But she not fresh now. Oyibo people dey fresh. Oyibo people dey fresh. If you dey eat food, you no dey fresh, you change food. Change food. Sometimes you see her chest, a pimple so pop and raw. Epo emo. Oyibo, epo, epo, ma ye, oyibo no get the kind shape wey she get. Oyibo mat, nyaga. Oyibo, their teeth, they are natural. Oyibo eme, ya eme kan. Oyibo eme frabro, oyibo eme chane neni. No, na 10K, no fresh. The teeth no fresh. See fresh teeth, natural. This is fresh teeth. Go reach o. This is the only fresh teeth. Normal seji. See lips. All fresh. Nothing dey Rita body wey e fresh. Ikebe ya ye kokoko. Enwe ero. Eto. Komo, nothing God dey give for free. Only teeth wey she get now, wey e even brown pass my own, na 10K take get am. Tell me where God, Osalobo Agunje. Dem be no dey question God the creator, but Osalobo, Omede settle down, the day wey God tire, God don create fine fine women like us. You know, e don tire, e wan go rest. Na im Rita mistake come. Na im Rita take mistake come, which is not good. It's not good. Na im make am. On for money side, Omayele favor, eh? Two times, or yeah, we both big big akia. Before she can afford four flat wey her maid drop 1 year, pakam. You see am? Nothing. Nothing. God never loved her. She no fit afford am. Rita no fit afford African food. Ohan, ihun, ihun, ihun. Ihun, eh? Jesus. Oh, Rita, if you wan tell the world wetin you get, tell them the truth. Tell them the truth. No come here, come dey tell us the one. Ah, Rita, when e be say e dey use laugh people wey e no well, go come really tell una wetin e dey carry. I pray. See people, if you just dey close to Rita, your life with Agbede Egbemawe, you no better again. Go see her, see as e take end. Baby shower. For me, I no be that person wey dey like to showcase. Okay, showcase my personal. God, may God bless me with husband. If care is not taken, I no carry my husband come out. Yes, na me dey tell una. If care is not taken, I no bring any man come and say na my husband. Okay? Or I come get belle, for instance. I come dey tell una say I get belle. No. I can never show it. Okay? I can never show it. So if you want to show it, person no fit just dey life. You no get one or two friends. If Rita buy ticket, go meet Sarah. Because before Agan say he wan do baby shower now, she go get, she go see this week or next week, Agan go, Private life is better, my sister. Because go see that girl now, wetin dem dey call her, hair styling, neneni. Go see am. Private life is more better. Show wetin to who? All these ones. Go see all of them wey you dey show. How they take dey end. Show wetin. But Agan wan showcase. You no fit showcase man when he give you belle. Hello? You no see friend, good thing happen, Olivia, my love. Please, guys, you come and give me love and like. You no fit still showcase two friends that you say you be, you good. You good. Na you good, na me no good. Abi? You wan do baby shower, your city. Nobody be your friend. You no see two friend or sister when e come do baby shower with you. Man no dey, friend no dey, ekia no dey. No wonder na Ghana hion man iwe ya yegbu. Jesus. Jesus, I come get belle. Wetin concern me concern social media? Okay, to also, if Agan own, if to say he give am 1 million followers, 100,000 followers, 1 million view, I go take am, I go say, okay. Okay. See, Agan own no give am 1 million view. No more follow, you no get, you no even use 9 months journey. Imagine, you no even use 1 month, 1 month, 9 months journey to get 10,000 followers extra. Wetin wan make me show belle? Wetin go make me show? Oh, make una run for go see Ijore. Ijore, all he explain. Ya Ijore, no ya security, all he explain. Ijore only know her own o. Ijore dey cry say the yan yan mwe salt and water in your bo. No we ntame olare. No we na gwa ma kun ateta gbugwa mi no gbugwa amuri aju obo. Ijore. No we not where you dey see people dey insult people. And apart from mom, she no even see better baby shower gown. Imagine, I no watch am, I hear ki dey talk am. He get, he wa block area. I no dey watch am. What a life. Better gown, they say you no wear. He okay now to get help. And it's not good. She fine with belle. Me, I no see her, my sister. Oye gbu. Jesus. Come, women. If you dey watch me, please. Don't make mistake Sarah make. It's a big mistake. Okay? Pikin is a blessing. Yes. Pikin na blessing. But e get some pikin. This one wey she dey call blessing, some money or what dislike, eh? Because e get like me now, when I get my first son, I was 27. 27. So, I was 27. So, that time, I never too understand life. If na this long time of 37 wey she dey so, now I take make that pikin, first pikin for that matter. If na that time I take make that mistake, eh? No worry, my pregnancy of my first one, I'll come, I'll post am. If I fit go select that picture because e dey down there of my Facebook. You know, if na now, na now, na now, I no pray to make that mistake because journey of single parents is not easy. Okay, please, that time, na ogume, na I take fall. But this one, when e be say you wait, wait, listen, for you to end like this, look for Aduro boy when e go, money no be everything o. When e go dey there, dey use hand dey rub your belle. Even though una no marry, you can decide say you no wan marry, you wan your get pikin. As me dey so now. Good evening, Jasmine. You are welcome. Please share and give me love and like. You know, as me dey so now, I decide to get pikin again. And e no be like as I did before, never. No, no. Even though I no marry, because of my plan, because I think now, ni bumbo e go ti guy yahi. I no fit go marry the one when you come dey fight for wetin you no work for. Yes, I no fit go marry man when e be say because say you marry am, wetin you no work for, you go come dey follow you dey share am. More una come dey share am. You can decide, you must know a man before you gree make he marry you. Say you want your girl pikin. I will come make mistake like this at my age? No. No. Even though I no marry, eh? The man must be there. He must be there. And na me go say I go gree to marry or no go gree to marry. I will first look the man. If e no work, e get something wey we go share. Abi na only my own we wan share. E get wetin I go share. E get wetin I no go share. Yes. This say marriage na to your marry. Marry, go see KO family. Now you no hear wetin your husband talk. Say if dem your make divorce am, na one house go reach in hand. I never get house for, I never get house, but I must get. You see? So please, be wise. No end like this. She end so bad. Better gun she no get. I'll go wash am. I'll go find Facebook to wash am. Better gun. How much for gun? Gun wey I gun suppose wear. No worry. Some of my gun pictures, I'll go post am. If I can use 400 euro to buy baby shower. When I was in Spain, Spain, they get fine, fine gowns. All those party gowns, fiesta gowns. You will see gowns, you will, you will, gowns. Oh, you know, wedding gowns. If you dey waka, you go dey roll. You go dey roll, dey follow you. You go dey pay. Most bag when I see they use, now Spain for follow me come. You go dey pay every month. I don buy am 450 when I dey Spain. Then, oh, things no dey expensive, oh. Go see Agan. Baby shower. First pikin. Na begging. Yes, na our wisdom na we dey use survive. Yes, na very important. First pikin na beg. She beg for first pikin. See as her life be for first pikin. My own be say, man wey give me belle with Ogume, we no dey the same state. We no dey the same city. Her own dey her streets. Jesus! Wa be doge kwe o. Imagine a person like me, they always dey get muko pain wey for pregnancy. Imagine say na only me. How I for do am? Imagine women. They go tell una forget. I still dey feel for am o, no matter what. You know, it's the people wa to bijo o. My own was not in Spain. It was not there. But her own dey her streets. The year wa wa gbon eh. Wetin she do the world? She, if to na make am, before you gree for man, post am. As you post am, you don't know whether you get woman. Nobody come out. You delete am after 1 week, 2 weeks. Yes. You know, if you dey age when I can dey, so may you come dey live this kind life. My sister, listen. Our last last, she for don go Prima, go carry correct car. Imagine, oh. No, they won't put their hand for where. Imagine. First pikin you dey use am beg. Wetin dey? If you go Primark, if you enter Primark with 1,000 euro, or good evening, my Memuna. Me, when I get my pikin belle, my first son, Nigi Negbava, I no buy Guess. Good evening, Charity, my love. Please thumbs up. I no buy Guess. But Zara, Zara was near my house. Corner of my house. Na Zara dey Age boat. Una know say we no dey package am. Zara. Till today, all my trousers, jeans wey my children dey wear na Zara. I dey show una na now I dey go. 'Cause now they dey get wetin make me like Zara jeans. E dey straight. Owaye PM, me I like swag for children. E go make PM, owaye, yeah, they like their jeans. E dey give fit. Their jeans is very fit, but little expensive. Not wetin you no cannot afford. Their most expensive jeans is 34 euro, which is very cheap. Wetin dey you carry 150 enter trans market, you buy three, four jeans for your children, for your one pikin. Na every month, that four jeans plus many, many joggers of Adidas, Puma, e go last 6 months. Yes, e go last 6 months. E too much for you to use 500 euro dey buy cloth for your pikin every 6 months. Why you sell buy? Wetin you dey hustle for? Wetin? My children never, never wear another jeans apart from Zara. They get good quality of jeans wey you go put for washing machine. The way you take put am, na you take remove am. E even better pass. I don buy Olive. I don buy wetin dem dey call am, G-Star when I dey Spain. I don buy wetin dem dey call am, Guess once. Na the same. Na to jump we go Rihanna, my sister. Enter Zara. Buy better jeans. Just take five. Correct different color. Yes, correct different color. If you wan talk about for sport joggers, sometimes I dey buy for Zara, I dey buy for Otto. Otto, just dey look, dey look, dey look. You dey see Puma with complete Puma 50 euro. When e dey 100 euro before, complete Nike 60 euro, 40 something euro. When e dey on, for if you wan buy winter things now, next month now, I go order winter joggers. My children still get. Na make me no bother. The one when I buy last year, all those, wetin dem dey call am, Nike, Pesh, they still get, e never small. So this year, no too, but I go buy two joggers, two complete for my son. My last born, I no go buy. Wetin dey? They now face area I saw. They always dey look. Your pikin go dey wear quality shoes, quality clothes. People no go know if you be woman when e dey know when to buy something. to buy something, know when to do shopping for children. You no need to beg. Okay, if I were you, first semester, first 3 months, for children, carry 500 euro. Okay, you no get 500 euro. Na to beg, even without man. Enter Primark, then no boss say, if you cannot afford Zara. For sales, sales for Zara, na cheap article. Enter Primark. Primark, you buy, wait, how many things you wan buy for first semester? Only important thing wey you wan buy for first semester, Kinderwagen, which is, I buy my Kinderwagen 6 something, 700 that year. That year, you buy that one without a man. You buy baby bed. Dem dey sell 100 euro baby bed. Dem dey sell 200 euro baby bed. Buy am the way your hand reach. You buy that one. You buy wetin dem dey put small pikin if you dey cook. Wetin important for baby things now dey talk so. That thing wey dem take dey, wey you dey play music. Na these three things, Kinderwagen, bed and that thing. Na im really important when e dey expensive. Small, and you can sew it to you. You can even see two something. Kinderwagen, two something. You must not beg to live a big life. No be people sweat you want to. Na una dey make people dey see una finish. 1,000 euro, you go fit buy baby things wey you no too, when e go dey okay for you. If they tell you very poor, say. So as a working class, you no get 1,000 euro to get your pikin secret. Amamogun gbe so take be lizard. Enene lizard mo be baptize. A first prayer mo nane. Then o kia wagmo. Okome. Una no get number 6, e no dey. Must the world know say to give una before una can take care of pikin? Primark, 100 euro, you don buy pin up wey pikin go wear for 3 months. Okay, online part website, e good for children. I no know that one. I no know that one. They no hear, na Rita o. They see feel say as Rita dey live dagbo life. My sister, my first son was born in Spain o, and he was born with silver spoon. In Spain, no be Germany I born my first pikin o. My first pikin was born in January 2014. I come to Germany February, March 2016. My first son was not born in Germany. And he live life wey people wey get husband live. My first son no wear cloth two times when he was in Spain. Go and ask people for my city. I stayed there 10 years. My first son, all those ones say na Gante dey take glory. Germany, e no be like Oloshoma wey dey take Germany. No. My first son was 2 years and 1 month when I relocate to Germany. He was not born here. Okay? He was not born here. And I no use my first pikin take go dey hustle. I was in four bedroom flat, three room and parlor. Four bedroom flat, three room and parlor. I still get many video wey my pikin dey play for parlor. I can post it just as I no dey show my children. You dey feel am? So I was living in four bedroom flat. You see am? Four bedroom flat, four, four, without a man for 10 years. 10 good years. I never stay one room. Only where I stay one room na when I wan go Naija, I wan change house. Now I stay one room for 1 month. When I come, na so I go back to my Okaro another house. For 10 years, four bedroom, three room and parlor. Now I dey pay that time five something. There was a time I even get two house. One for my sisters, one for me. For Spain. No be Germany, no be Germany do me well, no be Germany. They all those also that they talk. No be Jamie. Na all my life for Spain, I stay in flat. I no even stay self-contained one day. I no stay room and parlor, three room and parlor, three room and parlor, three room and parlor. I stay almost different four houses for 10 years. Abi two, three, three, three for 10 years. Yes, three or two. Three or three, three. For two, one for Calle Delicias, one for Avenida Madrid. No, no be Avenida Madrid, for, e get, I don forget the name. And one, Delicias, na I stay two for there. Flat. So, and I was paying, no rent o, I was paying five something. Then o, no be now. For all my years, with pikin o, no man o, I no dey do akuna kuna o. So I can, this one you coming to live video with what you dey work. Ekwemugwe. Ekwemugwe. Say una dey beg. Igebo, ya retrain no more. Omotion. No ve we wu we bi omo nene ra we wa bi enia. Ono na beg wa no, ono na me ma be understand. Omo nene ra di me bie. He ma beg. Na him make me get the audacity to put my papa name because I do what man cannot do. Yes. I do what man cannot do. See people wey just round Rita. See people wey just round Rita. Here ya wa mitwa. Here ya wa ohwa. Then as Rita just mitwa, na so all of them just come dey mitwa. Why? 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 Make una know people wey una dey call una mate o. Make una know people wey una dey call una mate o. Make una know people wey una dey call mate o. Some people dey, once you dey close to them, you know, leni ya kia galele we. The time when I can never dey follow Rita, Agbomaria Gina o. The time when Ijore no dey follow Rita, Agbomaria Gina o. Rita, emi nuko ebe bota nu uni no ya Agbomaria Gina, oga maga. Jesus, me mege Rita de kuomi. He mege Rita kuomi o. He mege kuomi, ona do akio mi me no kuomi. Oje bo wewe ije me ekan wa na hin ekan. Please, how to know the symptom of can? If your mouth unu we na do anya han, wewe, emi ame daru egbe. Awo me mesu anya han ye me. Observe am. If you see your mouth come dey nyaga, pio, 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 pio. Okay, there many like that. I never observe that one. If na true say we all dey do like that, you know say of enene. Of enene. Abeg, how to know people when you get that kind? If you observe your mouth, come dey nyaga. Eh? Come dey nyaga. Abeg, visit hospital. Okay? If you see your mouth say, "Ori nyaga, ori nyaga," la o. Visit hospital, emi ame tano, emi ame tan. If you see your ikebe every day, every day, your ikebe dey small, your ikebe dey small, your face, eyagi ruarua. Eyagi ruarua, your face go come dey big, your hair, your forehead, eyagi ye, ori ye, ori kokon. Eto amuju, unu carry locust go fine pass you. Please, na sign of can and fibro. Okay? Na say if you see your hair, ori gbewu, your hair come dey remove. Because na only people when e get can, na no their hair, can dey remove hair for head. Can dey remove hair for head. Na im make am Rita Kokobiri no get hair for head. On a can. She get can. Okay? She get can. And to notice am again, your shirt, ofo eze for we different, for we different do anyaga. Na sign of can. Your teeth, you no hold straight until you use money. Based on say you get can, no matter as doctor go do, how much you go pay, you no still set. Okay, if you see am say you come dey rua rua, you come dey get body, na sign of calm. And if you see any presenter when e dey use pains dey address issue, na calm. Well, you should be your mentor, your own mentor. I'm telling you o, be your own mentor, because people wey you wan go do mentor follow. Emi ame no ri yan gbere ni yan go through. Orere no. It's too much. It's too much. Yes. It's too much o. If una like, una take. Una no like, una no take. You are your own. Na sign of how to know who get calm. Now I come tell unu, unu ya nyaga. Ike bi ya do ye farafara. Eto do ase. Iya do akpolo without erae. Breakfast na dem dey eat, erae na the cow, ebe. Erae na the cow. Food wey dem dey give cow. Ebe, good evening, Nene, my love, you are welcome. Erae na the cow. Leaf na for digest before. Leaf na to digest to all those people wey dey eat salad, wey dey eat leaf. All teji ya don, but no matter food wey you go eat, even though you no eat, wa rua rua. Na be Rita own. Orieva, omarieva, eh. Owa rua rua, a sign of calm. Na sign of calm, a sign of calm. Isho. Salad. E be dey make person dey reduce weight. Oge Rita na ya rua rua, oge ye ewe a. Oge ye iwu. Ona ze get visit hospital since almost 2 weeks. Eto, eru, teeth, no be teeth. Ikebe, no be ikebe. Height, no be height. Belle, no be belle. Nothing God give that girl wey you say, "Wow, I tap from it." Come on, this my brand teeth wey me dey showcase. Na money, 10K. 10K, 10K gig. Nothing go make me say I tap from Rita life. Na four flat wey she use 25 years in Igbiagia Road take build. Good evening, my love. Na 10 years wey you no let person hear word. Eh? Abi na Zimbabwe cow when he call husband, another woman husband when he collect, do saga money go pay bride price without family. Now I want tap from. Na him o, baby. Na cow. Ija yo ma fele le teti. Ija o. Nothing o. When you tap from Rita life, wey God take give her. Nothing o. E make dey marry husband, real husband with saga. She go use saga money marry cow. And now you marry cow. All those cow wey dem na you kpokpo su. Na you na su wey na su one. Ola ya marry cow. Ema bu agbona. Ema bu agbona. Well, na re Rita ne kwe na mo nu owa. No be you say, Prophet Pa Titi, on emiame, when me fibro, when me can, when me fibro, when me ya. Who when I care no me neneni. When he do that video last, when he say, Atiti, eri omo no na. Wa, wa, ishe. Wa do ta me ho, e Facebook, emi no ri egbe ya kioma. So, we me gbe. We me nu we gbe, we na mi no hwo mi. Wa, oh, wa. Jesus. Na him dey laugh Atiti, yes, yeah o. Dey laugh my pikin, yeah o. So we wa me mi ame so many years. No swear to motor. Oh. Oh, my people. Make una no dey tap from their blessing, no. Una no, na una know. Now why you tap a blessing? Why you tap a miami? Una no know wetin people dey go through, una go dey tap from their blessing. Who tell una say they bless? Una know wetin una dey tap? Una know wetin una dey tap? I no dey tap anybody blessing o, na God blessing, na my own blessing I dey pray for. Things dey happen.